Ahile avelin bonchauvin nilhah pha. Pathen in vannoi leiset boina gal le tol lah a kona igam u eivenpeh uva, mimal cheh a jong tahsa damsel a eikoi jeh uvin, amasa in Pa Pathen kahin thangvah in ahi. Ninan tuni lha hung kikhom ho sopi u le nao te ho jouse chunga Pakai minin kipa thu kahin seiyin. Tuni lha discussion ibol kit diu ahile, thinung thudol, mi athi tengle, athi nikho kho le vangam lhung pai ham, lhana kichol ham, hoiya um ham, alha hin mi alhep thei ham, ti jong ina sei diu hintin. Anina a chun, chonset kiti hi ipi ham. Na, chuteng tahle danthu abei le abei lou. Danthu chu Jesu Christa itahsan a ahile akichai tai. Danthu abei tai, aum tapoi ti khat akiseiyin. Langkhat a chu isim kit le danthu James pa helse khat aman thah sangin van le lei aman abei joi ti khat kisei kit in. Hicho chu isei chen diu hintin, lunglut tah a, lungthim taona nei puma, na ngailha dingin, masan Pakai minin kahin temuvin. Hiche hi lunglut tah a ingai uva, Pathen geldoh puma ingai uva ahile, tonsot hinna lampi dihtah chu ikimu diu katahsan in ahi. Phatchomna Pathen phatthei iboh diu katahsan in ahi. Ole, isei bang uvin janhi chun velvetna chomcha ga nei leu hen. Tahsan dih chu ipi ham itile, Pakai Jesu Christa huhhingpu lengpa a kipoma, Bible thu bang banga chon ho chu tahsan dih ahi. Vetsahnan Noah ho, na, Abel ho, Abraham ho chu tahsan dih ahin, tahsan dih lou chu Evi, na. Evi chun Pathen thu sangin Lucifer gul thusei chu ala jon ahi. Cain chun Pathen thu sangin ama ngaidan in achon in ahi. Ti chu amani chu tahsan dih louvin imu uvin ahi. Chuteng le Apa, Cha, Lhagao Theng kiti hi thum mong mong a um ahiuvin, ahivang amaho chu khat kiti ahiuve, ti ho isei uvin ahi. Ti ho chu janhi in isei tauvin, chuteng le Adam jong Pakai Jesu ana tahsan ahitai. Noah in jong Pakai Jesu ana tahsan ahitai. Eihon jong Pakai Jesu itahsan uva, Christa a kona chu vangam lhung ding pan ihiuve. Johan bung 14 chang 6 in, keima hi lampi, thutah chule hinna chu kahi. Keiya chelou chu koima Pa koma lhung thei poi, atin ahi. Hia chu cross um masang, Pakai Jesu Christa pen masang, thi masanga mi ho toh, Pakai Jesu athi jouva mi ho hi, ibon uva Christa a pumkhat ihiuve. Old Testament mi hon jong Jesu Christa chu keiya dinga cross a hung thi ding ahi ti alungmit uva na, amitlha uva ana mu uva, ana ngah u ahi. Tua eiho hin, Pakai Jesu Christa chu keiya dingin ana thi tai ti chu ilevet kit uva na. Hiche tahsanna jal a chu cross a kisuto ngan chang ihiuve ti chu isei tauvin ahi. Chuteng le nidang laiya kel chu ukut sa ana thauvin, hiche sa athau chu gan kithoipa chun ipi vetsah ham tile, Pakai Jesu avetsah ahi. Hiche Pakai Jesu Christa avetsah ahin, hiche gan kithatpa chu tua hi, ipi jeh a itha lou u hitam ti ahile, gan kithat ding khel a Christa akitha tah jeh a chu, tua hi gan akithoi bei ahitai, ti ho ina sei uvin ahi. Chuchu imat them diu kakinem in ahi na. Tuhin abanin thinung thudol, hiche hi isei khom kit diu ahin. Eiho Christian te ho, vannoi leiset pumpia Christian ten, hiche hi kihilna dihlou iti mai ding ham. Kihilna bulhing lou jep a ina nei khah u ahi jeh in, tuni lha hin seithem dan dan a isei uva ihet thei theina diuva ina kihoulim diu hintin. Mi athi teng le athi nikho le vangam kai pai ham? Ahilouleh mi chonse ahile athi nikho kho le meidil a lut pai hitam? Hoiya um ham? Ahilouleh mithi alha chun mi aga lhep lele thei ham? Na. Lhadam iti ho, mi lhemlha ho hi, athinu lha mong mong chu ham, athipa lha mong mong chu ham, koi lha ham ti ho chu ijil doh diu ahi. Chuteng le mi thi ho hi ahung thodoh tengle vangam kai hi atahsa jong vangam lut ding ham, alhagao bou lut ding ham, ti ho na. Chu jong chu ijildoh diu ahi. Vangam kai ding hi lhagao kai ding ham, atahsa jong kai ding ham, ani nia kai ding ham, kailou ding ham, ti ho na. Ijildoh diu ahi. Ole, Bible chang hi isei ji bang uvin simdohna nei utin o. Chulai hin, Johan bung 11, chang 11 chu isim a hile, ipi thu kimu em tile, Lazarus chu athin ahi. Lazarus chu athin, Thomas ho, Pakai Jesu Christa seijui ho chun, Lazarus chu athi e ti uva na. Adamlou ahi tia thu kithang, athi e tia thu kithang chu Pakai Jesun athi e atipon, igolpau Lazarus a imu tai, ati chu. Bible kampau a hin, mithi kiti hi athi hilouvin, a imumil, ati chu. O, imu, ati chu. Bible kampau a, a imu tai, ati chu. Chua chu Lazarus sopinu chun, Pakai, a imu ahile thou ding ahitan, athi ahitai, ni li ahitai, ui jong a ui tai, anti ta chu. Athi ahitai ti chu chun Pakai Jesun ahetthem lou phat u chun, henge athi ahi, hijongle thou kit ding ahi, ati pan ahi na. Chua kasei nom chu, Bible kampau a hi, mithi ho hi, a imumil tina ahi. O, imu itile, a imu ho chu thou ding ham. Chipa chu hichu. A imu kiti chu thoudoh kit ding ahin tin. Itile thou ding ham tile, Pakai Jesu Christa sumkon gin toh, vantil pipui o gin toh, ahung ni teng tah le, lhana kona hung thoudoh ding ahi pan uve hi. Chichu na, ijil chen be diu ahi. Ole, thu hi, chi hi kaha sei nom pon. Ajeh chu ajouva topic hoitah khat isei diu ahi jeh in na. Tuni lha hung kikhom ho jousen ihet diu chu, mithi kiti chu a imumil ahi. O, gasimdoh u te tua chu. Na. Johan bung 11 chang 11 chun. Lhingboi in sim ta. Chujong chu aseijin, chujouvin aja uva, igolpau Lazarus a imu tai ahi. A imu tai ti chu. A imut sukhang ding ahi. Kache ding ahi ati. A imut chu kaga suhkhah ding ahi ti chu. Athi chu kaga kaitho ding ahi tina ahi chu. A imu e ati chu. O. Kicheh nai. Sopi John kicheh na. Kakipah e o. Hoitah in kiphalam lou helin. Thengsat sat na ihet diu chu chi discussion na. Thengsat sat na ihet diu. Midang ho jong. Midang ho jong ihil theina diuva na. Tengle Thessalonica thot khatna bung 4 chang 13 chu sim ute. Thessalonica thot khatna bung 4 chang 13 chun ipi asei em tile. Chichu Thessalonica thot khatna bung 4 chang 13 chun. Henge. 4:13. Sopite ho, kinepna bei, midang ho banga nangho lungkham a na umlou nau dingun. A imumil. A imumil te ho. Thudol helou a na um dingu kanom poi. Sopite ho kinepna bei ho banga na um louna dingun. Kinepna bei chu koi ham. Thokitna gingcha lou ho. Na. Sadducees ho chun thokitna gincha lou chu. Pharisees ho chun thokit ding ahi tiu chu, o, mithi hi. Sadducees ho chun thou talou ding atiu chu. Hia chu mi a na athi teng ule apohnat u. Angailut anu, apa, asopi u le naote ho athi niu le chun lungkham uva kap jiu atiu na. Chea chu Paul in Thessalonica mite koma chu kinepna bei banga ipi dia chubanga na kau ham. A imumil te ho thudol nahet lou diu kanom poi. A imumil ati kit ta chu chang chu na. A imumil chu athi ho seina chu. O. Jouva Lazarus jong chu a imumil ati chu na. Chea a imumil tina chu athi tina ahi a. Tua Thessalonica jong a imumil ati kit ta chu na. Hiche ho chu athi ho seina ahi. Chea chu isei nom u chu, mithi hi a imumil ahi ti hi melchih chah kheh ute. O. A imumil ahi. Ahile hiche. Ahile hiche mithi ho chun athi pet uleh Pathen avahchoi thei uvam? Alha in mi alhep thei ham na? Ti ho chu veu te o. Umdan chu. Mi a imu tile, alhagao chu imu lou a vale ham? A imu chu athi ahin na. Athi ho chu athi pet uva chu mi aga lhep lele thei u ham? Alhagao vale le thei ham? Ahilouleh hiche alhagao chun Pathen avahchoi thei ham na? Ti hi chu o tua hi. Mithin Pathen avahchoi ngai am, avahchoi thei lou ham? Ti chu idoh diu ta chu. Kei jong kanu bei tun pastor khat in thu sei tin. Vana mithengte lah a jao ahitai. Chunglanga kona vetsuh ding ahitai, ti sei in na. Hiche chu um mong ham? Ipa me. Na ja kha uva midang ho thusei na jong na. Vana mithengte lah a jao tai na. Pathen thangvah la sa lah a jao tai. La bol tamtah jong tabang chu um thou hi ji. Kanao Boichung thangvah na kon in nahin ve uvo ti la kisem ta chu na. Mi athi chele van gam a um dan a kingaito a na. Nahin ve uvo kiti chu. Hiche chu Bible toh kitoh hinam? Khatvei mithi vuina a kachena hile pastor pension retire khat in na thu asei in. Tunia isopinu athi hi kaka ta hih uvin, lungkham hih uvin, ama hi van gam a nomtah a um ahitai. Leiset a hin population nem jong leu hen, van population kibe ni hin, van gam a nomtah a vahchoi la sah u ahitai. Ama hoi, ati chu. Phat le, na lam tu di ho. Athi ni ni le van gam lhung tai ti hi Bible toh kitoh mong hinam ti chu tuni lha isei diu chu chu. Oh. Ahile mithi chun Pathen avahchoi thei ham? Psalm number 6, chang 5 toh Psalm 115, chang 17. Chu chu ga sim te. Sopi Ngainu chu na. Ngainu in hin simdoh le phan te ama. Chu jan ha chu Bible sim a kana man u ahi ma. 6:5 jo ahi. Ajeh chu, kithi le nangma geldohna jong um pontin. Noimi gam a chu kun nangma na vahchoi ding ham? Kithi le nangma geldohna jong um pontin, noimi gam a ti chu lhan noi lang na. Akhun kun nang na vahchoi choi ding ham? Mithi le imacha hetlou hita chu. Imu hin tin na. Imut pet le min football pet jong le kihelou pi chu la. Mi kidel jong le kihelou pi chu la. Na, hiche chu mithi in ima hepoi ti. Tun, Psalm 115 chang 17. In neipan a phongdoh masasa o. Jan lha isei tau chu Timothy thot nina bung 3 chang 16 chun, Pathen in ahaikhum a lekhabu thenga kisun chengse hi, kihilna ding, kiphonna ding, kipuijangna ding, chonphat kisinsatna dinga phatah ahi tia na. Bible seisei chu ipom u ngai ta chu na. Kakipah e, hin sim u le, koi ham. Mithin Pakai avahchoi thei poi. Athimilsa husa louvin jong avahchoi ji poi. Mithin Pathen Pakai avahchoi thei poi, ati chu. Oh. Eiho hin, aman van gam a Pathen avahchoi choi ahitai ti chu na. Ahile hiche mithi ho chu van gam a lhung paipai hitau le na. Vetsanan. Athi ni niu le van gam lhung pai hile. John bung 14 chang 1 a pat chang 3 in, Pakai Jesu in, nangho ding mun sema kache ding ahi tia Olive mol a kon akalto kon a chu na. Nangho ding mun sema kache ding ahi. Nangho ding mun sema kache le kahung kile kit ding. Keima umna nom theina diuva nangho kahung kipui ding nahiuve, ati chu na. Kahung pui ding nahiuve, ati chu. Chutia chu mi athi ni ni le van gam lhung pai thei ahile, Pakai Jesu hung pui jong ngai lou ding chu. Pakai keiho joh hung tauving iti ti ta. Na. Nathi phat phat na hung jeng uvo ti thei chu. Ahivanga, Mithi ho chu lhan a kichol ding, a imumil hi ding, michonpha ahile, Pakai hung ni teng le lhan a kona hung thoudoh pan ding ahi nalai chu. Oh, mithi hi vangam a kai pai poi. Meidil a jong ache pai poi. Oh, abon uva imumil ahiuvin. Pakai Jesun thupi tanna nei intin agom lam tah asei dia. Thupi kitan chai tah le Bible jong asei chu la. Kelngoi le keltah alhe khan ding ahi. Na. Hiche kelngoi ho chu michonpha ho chu ahiuva. Keltah chu michonse ho chu ahiuva. Thu kitan intin, kitan chai tah le vangam a che ding ho, vangam a apui pan ding na. Meidil a selut ding ho, meidil a aselut pan ding chu. Court a thu kitan chai nailou a iti punishment kipepe ding. Court in magistrate in thu atan chai ding. Chutah le bail doh thei le bail ding, bail doh thei lou le jail a koi ding chu. Na, thupi tanna um jing nalai chu. I kicheh nau ve. Hia chu. Hiche chun dohna khat um le na pa. Ale leiset mihem te van langa koima ana che lou lai. Tina. Athi uva chu lhagao jong potdoh lou. Kipa um e. Lhagao chu ipi ham ti ijil kit u ngai ta chu. Alhagao chu ipi ham na. Ahile lhagao kiti hi Job chun ipi asei a, Job bung 14, ijat ham? Chang 7. Gasim ute. Lhagao kiti hi Bible chun hiche ihaina hu hi lhagao ahi ti chu. Pakai Jesu Calvary Cross a chu, He Pa, kalhagao nakhut a kapedoh e tia chu ahaina hu tanpai hita chu. Oh. Hu hi Pathen in ana ko a, ana semlutpi na. Hu hi, ihaina hu hi Bible in lhagao ati chu. Oh. Ti chu kicheh kasahna mama khat chu. Meitei ho pao, Meitei ho pao va. Thawai, na thawai lou gani ko kiti chu ipi seina ham. Na lhagao kalah ding ahi. Chuchu ipi seina ham. Na hinna kalah ding ahi tina chu. Na hinkho kalah ding ahi tina chu. Thawai kiti le lhagao tina ahi chu. Thawai chu ipi ham tile hinna hu hi chu. Ihinna hu hi akilah le chu lhagao bei hi jeng ta chu. Tua chu, Job bung 27 chang 3 jo. Chang 3. Hin sim u le. Hin sim u. Job nang hin sim jeng ta. Job bung 23, 27 chang 3 chu ipi sei am. Kasunga haitheina aum laisen. Pathen haitheina hu chu kanahhom teni ahin ache jinge. Pathen haitheina hu chu kanahhom sunga hin ache jinge tia na. Chuchu English a isim a hile, "The Spirit of God is in my nostril," ati chu. Pathen lhagao chu kasunga hin aum jinge kahaina hu ati chu. English jong chu isim ji jong ngai thou chu. Na. Isei nom u chu, alhagao chu imu hi jeng kho hetlou chu. Oh, vah lele umlou, lhai lele umlou. A imut thei di dan chu ve leu hen. Electric bulb hi tuhin hung thi le avah hoiya um hinte kiti de. Agui a um ahi dem, transformer a um ahi dem. Avah chu thi le. Avah pa hi. Agui kiphet keh henlang le avah dem. Transformer kivo keh le avah dem. Aumna kihe talou chu na. Chuti banga chu mi athi le ihaina hu hi hoiya um ham kihe poi ti chu. Thuphon chu khat, Thuhilpa chu gasim ute. Thuhilpa bung 3 chang 21. Ilhagao hi hoiya um a kihe poi tia Bible in asei chu. Chuteng ilhagao u chun mi alhep lele thei hilou na. Imu mil top hi jeng ahi. Mihem lhagao chunglama akaltou, kaltou mongin. Mihem lhagao chunglama akaltou mongin. Sahem lhagao noilam leiset a akumsuh monge, ti hi kon ahet mong em? Sate lhagao, bong le loi ho lhagao chu noilanga akumsuh e ti chu koimachan ahepoi. Mihem lhagao jong chunglama akaltou e ti koiman ahepoi. Ati hi chu, koimachan ahetlou. Ahile chu chu seile, bong le loi hin lhagao anei ham neilou ham le. Bong le loi hon jong lhagao anei chu. Chea chu, alhagao u hi noi lama akumsuh e ti koiman sei thei poi ti chu. Lhagao chungchang chu, chaphat ka sei nom e. Henge. Eiho hin, lhagao tahsanna khat hi, non-Christian ihi masang u, ipu ipa te jong Christian ahi masang uva tahsan khat ana nei u. Mi athi ahile, atahsa lim le gong tobang hi, ama hi um, chuchu hing thei, chat le thei, leng le thei, mi gatham thei, ama chu an kitham thei lou. Hitobang chu aume, lhagao khat hi aume ti hi ana tahsan u hin. Ipu ipa teu Christian ahi masang uva chu na. Ho chi. Nga ho hi kichen tho na. Hiche tobang tahsanna chu Christian ihi jou nungun jong akile lha thei pon. Ahi. Mi athi ahile alhagao athi thei poi ti hi Bible in eihil u hilouvin. Non-Christian ihi masanga ithuken u chu. Christian ihi jou nunga jong. Idoi choi lai uva. Idoi ichoi lai a, ithuhil u chu. Christian ihi jou nunga jong ihin kipohlut u. Hindu te ana tahsan un, Buddhism te ana tahsan un, mi athi ahile alhagao thi thei lou aumin, ineipan jong het dinga. Vel pen pen thei, vel 80 ve avel pen thei e. Mi khat chu phatlou ahile, bong le loi a gancha, genthei tah a hung peng thei lhagao chu. Ti ho na. Chutobang ho tahsanna hi non-Christian ho ahin. Ahinla, Bible hi ivet ahile, lhagao chu ipi ham tile, anahhoma Pathen lhagao ti chu, the spirit of Peter, in my nostril ati pa chu na. Sappao a chun, chi hai thei na hu hu. Aja phat le lhagao iti hi, sappao jong hi a version chom chom ahin. Soul kiti jong hi lhagao a le kan amin. Na, thin jong jong het hin. Spirit kiti jong lhagao te a le kun amin. Aja phat le breath of life iti jong. Hiti khat chu amin. Ale Pathen in mihem asem a chun material ijat aman ham khat veu te. Pathen chun leingan chun mihem ahin semin, akhut ding, amai ding, aluchang ding, alhoh ding le sunga part ijakai jouse chu semin leingan a asem ahin. Ama chu alim le gong chu kisem jou ta. Hing lou lai ahin. Anahhoma chu haina hu ho tia akaplut le mihem chu mihing ahung kisoh tan, achat le athei tai ti chu. Material manchah chu Pathen haina hu toh leiset bou chu. Lhagao athi thei lou, atuma khumna kisei talou na. Chea chu mithi chu ipi ham tile haina hu chu potdoh le atahsa chu leiya vai kit ding ati pa chu. Chea chu solchah Paul in ka lhagao, ka tahsa nangho kom um hih jongle ka lhagao nangho koma um jinge atin ahi. Chea chun kahin geldoh jinge, tahsa nakoma um hih jong nang na, kahin geldoh jing uve atin ahi. Chea chu Meitei la bolpan, eigi thavai Ukhrulda leihoure ati chu. Alunggel pa ho seina hi kimang ahin. Chea chu mi athi phat le, kho helou hi mai, mu hi mai. Alhagao thi thei lou leng le ti chu, ipu ipa te tahsan ta chuin. Mihem chu ahin kit ding phat le, Pathen in hoi lai lai um ham, akaikhom kit a, hung thou kit ding, thi thei chun thi thei lou. Mon thei chun mon thei lou. Na, van vo iti ham, ahilou le, mon thei lou vo a chu, Pathen gam chu ilut ding ahi. Chu chungchang chu iti nagel uva. Tua thi thei lou lhagao um leng le le iti ho chu, Christian Bible a hilouvin, non-Christian hi lai uva, thugin chu. Christian hi nunga in kipohlut u ahi. Hindu te tahsanna hin, milim sem ho, ahilou le Buddhism ho tahsanna hi, Bible dungjui a isei u ngai hi, ya chu no. Chulai English hi hin sim lang na. Tin sei Job 27 verse 3 a chun, "All the while my breath," haina hu na, "is in me," kei a um in, "and the Spirit of God is in my nostril." Spirit of God, Pathen lhagao chu kanahhom sunga um e ti chu. Oh. Ahile, Pathen in mihem asem a chu, ana a ko a hailut pi chu na. Hu pa chu, Bible in Spirit of God, Spirit ati hi chu, Lhagao ati hi chu. Hia chu mihem lhagao kiti hi iheina hu hi chu. Oh, tuin loipau in seitan. TV tabang chu. TV inei uvin, hiche TV chu company a konin thahsan in ipolut tauve. Electric current toh kisuhto lou le, panna bei hi chu thi tum hi chu na. Electric current toh kisuhto le cinema kive thei, idei idei kive thei ta chu. Ahivangin electric current toh chun aga kikhen kit na hile, a current seh seh jong chu cinema kive thei lou. A TV a jong chu cinema kive thei lou. Ani ni a panna bei hita chu. Chutabanga chu Pathen hin mihem asem a hi leingan toh ahu aman chu. Leingan a amit, amai, akeng, asam ding asem a, anaku a chu ahu aga lhakhum le asei banga chu mihing khat, mihem chu mihing hung hidoh ta chu. Ahile ahu chu iga ladoh kit le thi kit chu. Chulai chun, ahu seh seh chu mit neilou, kam neilou, lusang neitalou, lunggel ji um talou, hui ahi tan. Hichu Pathen thangvah thei tapoi. Atahsa le ahu chu hung kikhen le na. Atahsa jong chun Pathen vahchoi thei talou. Leiset a kile ta. Ahu seh seh jong chun mit jong anei talou, kam jong anei talou, lunggel ji jong anei talou. Ahu seh seh chun. Aimumil. Ati chu chu chu. Khohelou a um top jeng. Ima them nau ve. Current chu TV toh isuhto le cinema kive thei. Isuhto lou va hile current seh seh chu imacha bol thei lou na. Chutabanga ihu seh seh u hi balloon sunga semlut ding koi le hon ima bol thei lou chu. Oh. Tabanga chu ihinnau hu toh tahsa hi ahung kikhen le mithi kiti hi chu. Ma them va. Oxygen itoto vanga chu hing thei lou. Amaho in khatvei jat nau hi a. Dai e. Min thei lou mai thei. Min thei lou mai thei. Ahi chu, thilha hin natong. Mi thi a le thi thei lou khat, lhagao um e ti itahsan nau sudet dinga chu, thilha hin, Satan hin natoh a, athite o tabang jong asem thei. Athite lim le mel jong asem thei. Insunga buchun mechun lheng ho jong ahung suh ginga. Athipa chu lung-oi lou tah thi hi, ahilou gilkel hi tia, tehse te chun, alhan langa khu buchun mechun jong ana koi jiu chu. Chuha chu, Satan natoh ahi ti kasei nom e. Ka chu na, isei nom u chu, mithi chu aimumil hin imacha hepoi. Ajeh chu mi athi le ahaina hu toh atahsa kikhen ahi na. Ahaina hu seh seh jong chun mi alhem thei poi. Oh. Mit jong anei poi, kam jong anei poi, keng jong anei poi, ahu seh seh chun. Chuti jeng hi. Oh. Atahsa jong chu leiset a kilen ti, imacha bol thei lou ahi jeng e. Mithi in ima hepoi. Bible sei dan chu. Oh. Din dan di mai dan. Tun a proof bolna dingin sim u te. Oh. Thuhilpa bung 9 chang 5 chu sim u te. Ecclesiastes bung 9 chang 5 chu. Chuchu sim u tin Bible ahi jeh in. Ngainuna hung kipan u. Na digest thei nau ve mo tua kasei chu. Mithi in ima het talou dan na. Ahile hin sim ta. Ijeh inem itile, ahing chun athi diu akihet. Ahing ho hin eiho ithi diu ahi ti kihet u chu na. Aban sim u. Mithin vang imacha hepoi. Mithin ima hepoi. Kipaman jong anei be tapon. Kipaman jong anei tapon. Chujongle amaho chu koiman ahepha lou. Koimachan hepha pouve. Asim be be u. Chai ta chang. Sim kit ta nu. Amahon mi alungset nau hihen, mi ahot nau hile, thangset nau geiya amangthah soh hitai. Mi alungset nau jong imacha hitapon, mi ahot nau jong imacha hitapon, amang soh kei tan, mithin imacha hepoi ati chu. Mithin ima hepoi ti laiya, mithi pa chu alhase get inte. Na, mithi toh kihou. Lhase ho, ahilou le. Hung kit o, kitia kihoupi ho hi. Hindu ihi lai u. Thingphung songphung ihou lai uva. Doi le gao itahsan lai uva, ina tahsan u chu hichu. I Bible un vang mithin ima hepoi ati chu. Na. Chunglam a jong um lai, kal hi lai ve. Vana jong kal hi lai ve. Aimumil ahi. Ati chu. Pom thei na va. Doh nom um a le. Ho i thi le, pastor ho in, Phat an man le, mi vet dinga chu mi chonpha hile, van gam kilut sah. Mi ju le sa nei ho hile, meidil kilut sah. Chea chu, Doctor Darlin in hitin asei in. Eiho hi mi athi ahile, houbung upa ho, pastor ho hin tin van lang hin tin ason to un na. Pathen chun, khongai ta diuvin lhan a chun nakichol ta diuvin ken hung pui nange, ati e. Hamsa chu kati. Tabang thim chu chu na ta. Chu chu. Ana khongai ta diuvin ken nangho ding mun kasem jou phat le kahung pui ding ahi. Ana eina ngah ta diuvin, ati. Hiti nakison to e. Bible sei chu, mi a imu le, athi le, a imu mi le hin. Mi pengthah ahile, Pakai Jesu hung ni le, na. Sumkon gin toh vantil pipu ahung ni le, lhan a kon a hung thoudoh ding u. Apui to pan ding ahi ti chu. Oh, chi chu simdoh te, Johan bung 5, chang 28, 29. Sim u te. Johan bung 5, chang 28, 29. Sim nge ngo, Ngainu na. Sopinu nang sim o pinu. Bung 5, 28 kona. Hiche hi datmo hih un. Ijeh inem itile phat ahung lhung e. Hichea chu lhankhuh a um ho jousen o ajah ding u. Chule hung doh ding ahiuve. Amen. Phatante, phatante, datmo hih un. Na. Chuti tile chun, ahung ni a o ajah ding u na. Lhankhuh a kon a mithi hon o ajah ding, hung thoudoh ding ahiuve. Ati pan hi chu. Oh. Hichan chu kicheh ta chu na. Vangam kai pei pei poi. Ti chu. Ahile tua chu aban cha leu hen. Vangam lut ding hi i lhagao bou lut ding ham, i tahsa u jong lut ding ham, ani nia lut ding ham, iti nahet lou. I seikhel jan lha kasei ta chu. I seikhel jongle na. Min ahin sei le kihe e kati na chu na. Mo sei sei di ta chu. Hia chu mi tamtah hin i lhagao bou kai ding ahi ti ti jeng u chu na. Lhagao chu ipi tiu ta tua chu. I hu chu chu na. I hu seh seh u vangam kai le i kihe to na diu ve. Ha nop mo di dan dan chu na. Nati lou ong. Pakai Jesun, nasam jang khat u jong mang lou ding ahi ti chu. Oh. Khut tong hon ipi jeh a vangam a lhangai u ham, vangam a khut nei diu chu. Mitcho hon ipi dia vangam lhangai u ham, vangam a mit anei di ta jeh u chu. Pao thei lou hon ipi dia vangam lhangai u ham, vangam a pao thei diu ta chu. I tahsa tah uva vangam kai ding ahiu chu. Chi chu Bible asei chu. Chijeh a chu thenna hinkho mang uvin. Tahsa chu Lhagao Theng chenna in ahi, ati chu. Thenna hinkho poimo dan chu na. I tahsa tah uva vangam kai ding. Na pom thei nau ve. Lhan a hung thoudoh ding chu a lhagao ham, a tahsa ham? Tahsa le lhagao. Ni chat ani chu hung kitho ding chu na. Thi thei chu thi thei louva, mun mang thei chu mun mang thei louva ahin kaitho ding. Hiche chu mi chonse ahi ahile, meidil a go kit ding chu. Oh, mi chonpha ahile vana transfer la bol ding chu. Mi chonse jong, mi chonpha jong, atahsa tah hung thoudoh ding. Oh. Mi chonse ho loi chu, meidil a go dia, na pui ding. Mi chonpha ho chu, vangam a tonsot hinna chang dia pui ding. Che ne. Dohnom na nei ve le, cha chu lungsei ina. Ken khat hin nong. Ale vangam a chu leiset mihem te koima na che lou lai ham? Thudoh hoi tah hin na. Ache um e. Pakai Jesu athodoh ni jong chun ache themkhat aum in na. Elijah jong achen, Mose jong ache tai. Oh. Elijah chu ahing changa vangam kal chu. Elijah chun atahsa adalhah lou pi chu. Atahsa puma vana che chu. Oh. Hiche chu aum e. Imat them thei ve. Hia chu lhagao bou vangam kai ding hilouvin, itahsa u jong kai ding ahi. Chuchu iti teng tah le, Pakai Jesu Christa hung ni le, ti chu ahi. Mose chu lhagao bou kai ham, ahilou le alung jong kai ham, iti ham? Mose jong chu athi in akivui in na. Ahin ama tun van gam a um tai. Alhan jong koiman he. Alhan jong koiman hetalou na. Ahile alung chu Satan toh kichu hon in na. Ati chu Diabol toh kichu hon e ti chu. Jude number 9 na. Ahile chu nom jeh chu. Alhagao bou bou chu Pathen in de, alhagao bou bou van lam a kai de le. Atahsa chu. Ipi kichu chu ngai de, Diabol chu sang tah ta. Ti thei chu. Ati poi na, kichu hon e ti. Pathen hin ilung u kisan ahi chu. Thilong ho jong. Asemsa, alhatdohsa. Ngailut Pathen hi a. Eiho in athilong ipi dam paimang jeng uvin kiti chu na. Eisempau chun ei-it u chu. Ithilong kisan u eichu. Ajeh chu tahsa van gam kai ding ahi jeh uva chu. Oh. Doh nom u me, tia chu he ma. No. Achu pui le meidil a um diu ho bai. Iti tabang ho chu meidil a um diu ho. Kipa me. Tua second step a isei diu chu. Oh, chai. Chonset chu ipi ham na. Mi chonse ho um ding ahi a na. Chai chu chonset chu ipi ham. Ti chu ijil diu chu. Oh. Ahile thi nung thu chu ihet nau e, mithi chu aimu mil. Aimu ahi. Na. Aimu ho chu iti le thou ding ham, michonpha ho chu Pakai Jesu mitheng lah hung ni le thou ding na. Michonse ho chu la thou uvin tin, ahivang meidil a kipailut kit ding ahi. Na. Chua chu neokhat gasei be ta ding e. Michonse ho hi thi thei diu ham, thi lou diu ham. Numei teni hin sei hon u. Chapang question ahi. Na deidan. Thi ding chu na. Michonse ho hi tonsot, tonsot a, mei in akah, akah, akah jeng ding thi thei lou ding ahi tiu chu na. Miho chun. Athi thei lou va ahile, ahing hilou ding ham. Na. Umdan khat chu. Bible vangin thi ding ahi ti chu na. Tonsot hinna le tonsot thina um. Tonsotna khat chu hing ding, khat chu tonsotna thi ding, ati chu. Tonsotna thi ding kiti chu ipi seina ham tile, tonsot, tonsot a hingdoh talou ding tina ahi chu. Tonsot thina kiti chu. Tua ithi pau hi, na, tua ithi pau hi, athi hilouvin aimu mil ti chu la. Umdan chu michonse jong imu. Michonse jong hi aimu hi chu tua thi ho hi. Khatvei le hung hing kit ding ahi. Punishment pe na. Michonse ho hung doh kitna meidil a kiseplut ho chu. Pathen in ahalvam ding, tonsot, tonsot a, hing mong mong talou ding u. Oh. Thi den den ding u, tina hi chu, chu chu tonsot thina kiti chu. Eiho a chu thi thei lou ding, kipeh, kipeh jeng ding, tai kihilou hi chu na. Na ja kha ve tua kasei dan hi. Hethem nau ve. Sopi John hethem nau na. Alung jong thi mo, mei jong mit mo tiu chu. Umdan chu meidil a chu lung, iham jat chu um khat na mei jong kah lih lou umdan a sei lou jong um kit nalai. Asei ma cha cha. Mei lah chu alung um le, iti mei lah chu lung hing thei da min so kah lih ta ta. Ipi seina ham chang chu na. Research bol ho hin mei na kah lih thei lou lai. Lung Pathen na sem mei dan a hin. Ahoi hi. Ahoi pi. Ole, isei nom u chu. Pastor Chiang tu sei sei. Pi ya Gehenna. Tua lung la thi mo, amei le mit mo ati chu na. Gehenna kiti chu na chu. Jerusalem khopam a khu thutbu sena khat anei u chu dustbin na tabang. Kopi ankam a se ho me ju hon aga bu lha u le. Na thil jouse apai u le. Guju lai le chun mon ji chu. Mon in then lung in aneh na. Nisa sat lai le anoi langa mei a ahal u. Mei in ahal vam na. Akong kong jing. Achung langa mon ho chu then in aneh. Hiche ho chu. Aneh chai tho tho hi chu. Guju lai le lung in aneh chai. Nisat lai le mei a ahal vam u. Na. Chule guju lai jong mei chu thi ding lou. Polythene in ipi a lham akhu a le. Lhang ho hung jong le. Meikhu kham chu um thotho nalai um e chu. Mun lentah mei kihal hi jeh chu. Hijeh chun Pakai Jesu Christan muchithe ho amu le, vangam chu muchithe pha toh tekah ati hi na. Lensam amu le, vangam chu mi khat in len twi lah a ase tabang ahi ti ho tabang. Tekah a. Asei jing kei jeh. Tekah thu a, ahin sei chu. Gehenna jong chu tekah thu a sei. Jerusalem khopam ache nauva chu, ache le, thutbu ho chu mei in jong akah, achung langa jong then in aneh na. Chua chu, iti abol vang uva chu, akah chai thuthu chu, vam thuthu hi chu. O, vam jiji chu, kavam lou, lungin nelou hile, alen a hung len ding thutbu kikoina chu na. Space alen a len ding um ta chu. Ahivang akah vam jia, lungin anehse jijia chu. Na, beibei chu. Chuchu amu phat a chu, michonse ho jong hi, tabanga chu, mei in akah ding ahi. Alung le thimo, mei le mitmo tabanga hi, akah chai tokah a chu mei chu thi theilou ding ahi, tina ahi chu. Tekah thu ahin sei chu. Chuchu ihetthem theina diuvin, muchithe pa hi ama hi lou jao a che chu Pakai Jesu hi na. Mipa chun muchi athe, athe le. Ven, chula muchithe pa khu namu uvem. Muchi athen, themkhat chu songlheo a achu in. Songlheo a chu ho chu hung kehdoh ngal in, jung aneilou jeh in thi pai tauve. Themkhat chu lamgei a chun achun, vacha hon ahung kimat uvin na. Themkhat chu linglang lah a chun, ahung kehdoh in, ling in abom lih in. Themkhat chu leiphalai a chun, ajat 30, 60, 100 in agadoh e. Tabang chu Pathen lenggam tabang chu ahi, ati. Muchithe pa chu tekah thu ahin la ana. Tua jong muchi, athulem chu ahin hilchet a, seijui hon ahetthem lou. Ipi seina ham atile. Ven, Pathen thu hi muchi chu ahi, ati ta chu. Pathen thu kisei intin, kimkhat chun tahsan pei intin, kimkhat chun tahsan intin, ahivangin, leiset lungngaichatna ho jeh in jui jou pontin, thidan uvintin, kimkhat chu hung hingdoh uvintin, tina ahi chu. Pathen thu chu mi jouse koma kisei ding, akithe chu tua hi na. YouTube ma hi Pathen thu kithe chu. Chupa chu leiphalai a chu ho chu koi ham. Pathen thu mong mong ahile kadinpi ding, ti ana. Dingchang kei hahsat gentheina hin thohpi a. Hung hingdoh ho chu, mi hil thei in hung pang intin, mi ho koma seidoh thei intin na, aga hung um ding. Aman dih asah tho, ahivanga as ti a, haosa kichat ham, pastor ho kichat ji ham, nu le pa kichat ji ham a, sodoh thei talou ho chu, adep lih ho chu hi chu. O, chea ho tabang chu, ase tekah thu ahin sei a. Chea chu, tonsot, tonsot a mei hi kong kong jeng ding hilouvin na. Kichai ni um ding ahi. Ti chu, o, kah vam ding ahi. Ahile, ti chu het theina diuvin. Paisa 100 gu toh crore 1, 1 crore tiu te o. 1 crore gu hi a punishment akibang dem naho gel dan a. Pathen chun punishment kibang chan in ape dem. Ani nia gucha hi thotho. Vangam akai chi, meidil a chun akisep lut chi chi hon dem, chi kingaidam den chu kingaidam da dem. Ani nia kingaidam lou ding. Na, ale punishment hi la. Khat na sang jep ding. Khat dang ho la. Hia chu, eiho kihil a chu, kibang ding ahi. Tonsot, tonsot a thi theilou a kihal diu ahitai kiti chu na. Vangam kai lou sese chu, khat khat a. Kihal jeng ding hi. Kihal jeng ding ahile. Punishment chu kibang ding dan a um ahi ta chu. Punishment kibang ding a seilou chu na. Heu gu jong gucha, sai gu jong gucha ti khat asei u chu. Hichu Bible hil dan hilouvin, 100 gu pa chu nikhat a kihal le, nikhat jou le thi ding, kah vam ding ta chu. Thi ding ta chu. Crore 1 gu pa chu lhakhat beh, lhakhat sung beh, ni 30 beh hal ngai chu, a punishment chu. Atoh dungjui a punishment pe ding ahi ti chu Pathen in. Chea chu mi jouse hi tonsot a thi ding ahi a na. Athi masang uva chu atoh dungjui a hi punishment kipe ding chu. Oh. Anukha pen a kithat ding, kihal ding, akasot pen ding chu koi ham, Lucifer chu. Lucifer, Diabol chu, achai, ama chu bad leader hi ana. Achaina keiya, aman kihal ding chu. Ama kihal vam ding. Ama vam ding, kisumang ding. Thi theilou umlou. Hindu ho jong ahal vam ding Pathen in, Muslim jong ahal vam ding, Christian dudah lou jong ahal vam ding. Mithengte bou chu hinna puilut ding chu. Jangkhai nasah uve chu. Heugu jong gucha, saigu jong gucha, punishment kipanga tonsot, tonsot a mei kihal ding ahi ngal ngal le, igu ngal ngal le, tampi pi igu uva phalou na. Kihal vam ding ti na chu, Bible a hoilai ham sim do, ti chan gei chu dong nalai. Kihal vam ding ti chu. Satan jong kihal vam ding ti chu, hoilai Bible sanga kijih ham. Ti chan gei chu na. Bible sei chu chu. Kiphalam pi tau. Second Peter, simmo tile o. Second Peter, bung 3, chang 10 a kon simmo tile. Teng tale Thuphon, bung 20, chang 9 jong simmo tile na. Ahile, Jude jong chu sim diu a. Sagi na. Sim da u le. Satan kihal vam ding le. Ezekiel na. Ezekiel ijat da? 28:19. 28:19. Satan jong chu ahal vam ding chu. Ahal vam lou a, atha lou le, mi atil doh doh kit ding na, chonset bei thei lou ding chu. Asuhmang ngai chu. Leithah le vanthah chu asuhset kit thei ding hi. Chonset jouse chu ahal mang chu kei ding tin ding le. Mi pha ho bouseh chu leiset thah. Pathen hi ngailut hi chu. Alut ding ti nai. Koi ha sim doh ding. Ngainu ipi na kingaito dan ha. Ngainu in sim doh nang jong, lai u nu jong, pi nu jong na. Cha chu nang am chu la. Second Peter bung 3 chang 10 chu sim u te, Second Peter bung 3 chang 10. 10. Bung 3 chang 10. Amavang Pakai nikho chu gucha banga. Pakai nikho chu gucha banga hung ding ahi. Hiche ni chu van ho chengse hagin a ging lul a manghel ding ahi. Manghel ding ahi. Chule thilbul chengse meiyin akah jol a, kavam a gamhel ding ahi. Kavam a, thilbul jouse kavam a gamhel ding ahi. Sim susu ta. Chule vannoi leiset le asunga thil um jouse aboncha kavam soh kei ding ahi. Kavam soh kei ding ahi, ti chu na. Akavam soh kei le, mi thil a um nalai ding. Bible sei chu na chu. Kavam ding ahi ti chu. Ahile tun, Thuphon bung 20 chang 9. Thuphon bung 20 chang 9 a. Thenjai chun Malaki bung 4 chang 1 chang 2 jong sim le phan te. Malaki bung 4 chang 1 chang 2 jong sim. Thuphon bung 20 chang 9 chu, mi chonse te akavam ding thu asei kit chu. Chang 9 na. Chuin amaho chu leivai khat tanin alei lingin akou nun, akou nun. Mitheng ho ngahphul le khopi deitah chu aum kimvel tan. Mitheng ho ngahphul chu michonse hon aum kimvel u hi chu. Hichun vana konin mei ahung lhan amaho chu akavam gam tan ahi. Michonse ho chu akavam gam tan ahi ti ta chu. Malaki bung. Bung 4 chang 1 chang 2. Khat ina. Ajeh chu veuvin. Meilumpi banga. Malaki bung 4 chang 1 chang 2. Bung 4 chang 1 chang 2 na. Ajeh chu veuvin meilumpi banga kah ding nikho chu ahung lhung e. Kah ding nikho. Kah ding nikho chu ahung lhung e. Chule mi hoitho jouse le thilse bol ho jouse kipal lhu diu ahi. Henge, hiche nikho hung lhung ding chun amaho akah vam hel diu. Amaho akah vam hel diu, ati kit a chu na. Hichun ajung jong, abah jong alhan lou ding ahi, tin janel Pakai in asei. Chang 2, ahinla kamin dinga nangho din vangchon phatna nisa chu alha ding teni a damna pum a hung soh ding. Chule nangho bongkul a bongnou kivah ho banga napotdoh uva, nakhandoh diu ahi. Leivui a nachotpha diu ahi ti chu umlou ham? Um nalai sa, sim be le. Akah vam ho chu leivut vai kisoh ding ana. Akah vam na leivut chu nachotpha diu ahi ti chu. Michonse ho chu hitia ichotpha diu. Akah vam phat na chu na. Ichotpha diu ahi ti nalai. Sangpol mei in akah vam banga michonse ho. Akah vam ni, nikho hung lhung e na. Chuchun michonse ho jouse chu akah vam ding tina chu ahi nge. Chuchu i topic khel lam a chi. Minthang, min nang hethem na eisei u hi. Akah vam ding ti pa chu nidang a ijah kha lou u hi ana. Ijah kha uve le. Nalung u oi thei nam Bible sei hi chu o. Akah vam ding chu. Ole. Jude chang 7 na hin ipi asei em tile, Sodom le Gomorrah chu huh le jonthan hoi abol jeh a chu Pathen in tonsot mei in ahal e ti chu. Thuphon koma Jude, Judah kiti. Tonsot mei a kihal chu Sodom le Gomorrah chu na. Ahile Sodom le Gomorrah chu amei chu um nalai em tua hi? Thita chu na, um talou chu. Ahivang Bible chun tonsot mei ati chu. Abulen chun iti asei em hin sim te. Thuphon masang jep hiuva Jude a chang 7 na chu na. Chulai bulen chu kasim kha hih lai jin. Thuphon. Namu a. Chi chu um deh ta. Peh khat ham khat bou chu chu. Chulai, chulai. TBA te Bible hi ama. Chi, chi, chi. Chang 7 hin sim te le. Chang 7. Ngai u te o. Chutobang ma chu Sodom le Gomorrah chu, chule akimvel a khopi ho chengse, amaho banga huh le jonthan hoi patna lama akipumpeh jeh uva, chule atipum bol lamdanga umna dinga akihabolna lam uva, lamvaija tonsot gotna meisa athoh gim uva. Tonsot gotna meisa. Meisa athoh gim uva. Kipa me, chulai chu ilah doh nom ahi o. Sodom le Gomorrah chu huh le jonthan hoi abol uve ti chu o. Huh le jonthan hoi abol jeh u chun tonsot gotna meisa ati chu. Tonsot mei, everlasting fire, eternal fire ati ham. Chi hi laipa hin sim nge o. Chi hi ihet chen uva ahile ikicheh diu chu. Hin sim nge. Akihabolna lam uva, lamvai a talent a, tonsot meisa athoh gim uva, ati chu. Tonsot meisa na. Tonsot mei a kihal ahi ti chu, Sodom le Gomorrah chu. Ahile tua chu Sodom le Gomorrah chu um nalai em tua hi? Um talou, amei jong um talou na. Eihon igel uva chu tonsot akiti le, amei chu bei thei talou ding kong kong jeng ding hisap ma khu igel u hi chu. Na, hitabang lunggel chu inei u chu. Ahivang Bible chun tonsot mei chu kichai e ti chu chai. Chea chu Peter a hin ahin sei kit a chu. Ken hin sim jal jal jing tange o. Nangho naphodoh le, namu le, nasim le, namu lou le, ken kahin sim ding ta chu. Peter thot nina bung 2 chang 6 a hin hitin asei e. Peter a hin o. Hiti hin ahin sei in. Chule Sodom le Gomorrah khopi ni, ati chu. Sodom chu khopi khat ahi a, Gomorrah khopi khat ahi a, chu khopi ni ati ta chu o. Sodom le Gomorrah khopi ni, vutvai asosah a chu, ati chu. Sodom le Gomorrah chu tonsot mei a hal jeh a chu vutvai soh ahi chu. O. Asosah a chu Pathen ngaisah lou ho chunga itobang a hung chuh ding Vetsahna asem a themmo, achan a asuhmang jeng ahi. Pathen ngaisah lou ho, michonse ho chunga jong, hitobanga chu hung lhung ding ahi ti chu example a abol ahi. Ati chu, vetsahna. O, Sodom le Gomorrah chu vutvai aso chu. Ipi dia vutvai a ahalvam ham tile, ajou tengle, michonse ho jong hi vutvai a ahalvam ding vetsahna ahi ti chu. Peter hin. Imet them nau chu na. Hia chu michonse te ho hi thi theilou umlou. Bona thi ding. Athi dan kibang lou ding, tina mai chu. Chua chu Hindu ho, Pathen helou ho jong Pathen in ahalvam ding. Negro ho, Pathen helou ho, Christian ludah lou ho jong na. Apona hi asuhmang ding chu. Ahivang achonna dungjuia thupi atan ding. Justice hi chu Pathen hi. Thutan them chu. Na. Achaina Satan jong hal. Achaina Satan jong hal ding. Hiche chu Ezekiel bung 28 chang 19 ho na. Ale hiche chu. Pathen kihou hi jong le khoh hi nati ve ti khuti le. Kithi thotho ding ahile. Kithi thotho ding le. Ahi chu ta sei lou chu. Cha sei lou um chu na. Tu so ta ithi ding le. Pathen hou jong ngai talou chu na. Ithi thei ding le. Ti. Ahi chu mi lai khat in meidil kichat jeh a Pathen hou jeh chu. Pathen ngailutna neilou. Meidil kichat jeh a Pathen hou. Meidil kichat man a Pathen hou a vangam lut go chu. Iti jong le lut lou ding ti nai chu. Na. Ya the mo. Chai, sei hou jong hin. Meidil gimnei tah a sei peh u. Meidil akichat man beh a chu vangam lut tete hile. Ti hi, agol chu. Ipi a chu hi sei u ham tile Pathen hi ngailut ahi ti isei nom u chu. Pathen chu ngailut ahi jeh a chu. Angailut behseh jeh a chu. Thisan in kalhat tauvin. Nangho kachodoh tauvin, kachate ho, lunghei dingin kakouvin, nanom mong mong pouvin, vangam a la michonse ho um theilou ding ahi jeh in. Chujeh chun kalung nase behseh uvin tia, mitlhi long chut chut a ahalvam ding chu. O, lungset jeh chu. Tekah thu khat kasei jin. Anu ho keng aboh chu na. Keng bong a che theilou. Che, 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 kithing ho ho na. Lungset um val chu la. Ahile pate koma, he pa, anu a keng abong ilo ding tam. Tile. Lungset um behseh boi. Doctor a pui uvin atia. Ipi sei jiu va. That doh un ti chu. Lungset jeh a chu tha ding jeng chu. Na. Michonse te jong chu Pathen in angailut behseh jeh a chu. Ahalvam ding chu. Atonsot, atonsot a chu. Athoh ding chu. Agel theilou. Agel theilou ding chu la. Eiho michonse ho bon ichateu khat. Mei a kihal hen lang kum khat kidalha hen na so, so, so kit ten kum khat nyo ana hing kit lai le. Kiladoh ding chu. Kilungset kit ding chu. Hijeh chun Pathen in nathi ding ahi ti chu aseisa ahi jeh chun. Thi ding ahi jeng, ahalvam ding ahi jeng. Oh, thi theilou umlou. Ahile, hichu ijilna achainau khat chu hung hita ve ta. Oh. Isei nom u chu ipi ham? Mithi in ima hepoi. Mithi a imu mi le hi. Itile hung thou ding ham, Pakai Jesu hung nile hung thoudoh ding ahi. Chuteng tahle chu michonpha ho chu vangam a che pan intin, michonse ho chu meidil a che pan ding ahi. Na. Meidil a che ho chu tonsot a thi dinga kihalvam ding ahi ve. Vangam a che ho chu thi thei talouva tonsot hinna nei diu ahi. Ti chu Bible hil dan ahi, ti. Mi athi laiya, athi te mel a hung kilang a, lhagao thi theilou itahsan a khu, thilha kichatna ahi. Athi te lhagao mong mong ahipoi. Ti jong chu ihet u ngai. Milhem tho, milhem ji ho khu na. Diabol chun drama tho ji chu. Athinu umdan ahin tho ji na. Athipa umdan atho ji chu. Ahi chu Lucifer chun theiga naneh ahile nathi lou ding ahi tia asei hi chu abul a chu. Nathi lou ding ahi tia aseipa chu min atahsan theina dinga, thi loupi khu la thi vang, mi lhep theina lai khu la, ati theina dinga chu na. Ama chun athinu athipa mel a hung kisem ji a, o ahin tho ji a, mi alhep ji hi a na. Chi chu mi alhep nai bou chu. Diabol thilbol chu, chi chu. Tua nasei banga chu na vaipu. Kapalen chapa hi ama hi Nagaland a lekha sim. Anaonu hi Nagaland jong phakha lou chu o. Athi ding kona hi, kot kha hi. Ama me me lang chu. Acha, acha. Ja, acha, acha. Satan a pa. Chuteng le Satan hi muntina a um poi ti jong kasei nom chu. Thu kidang dang nasei ni ti hi ve nang na. Muntina umlou chu Satan. Pakai Jesu jong gamthip ma ache a chu. Satan in khulanga che ding ahi ti ahet phat na Satan in ahin del lut thu chu. Oh, gamthip ma Satan ana um hilou pi chu. Ache ding ahet phat na chu anung ahin del thu chu. Oh. Hia chu Peter ho isim a, Jacob ho isim a hile. Satan chu lethuh le chun nakoma konin jam mang tante ti chu. Oh, Satan hi muntina jong um hilou pi chu. Iti nagel uva. Satan hi mo ngo ngo jong di te. Satan hi muntina um hilou. Ahivang mi um umna hi adel lele ji tabang chu. Oh, Satan hi deldoh thei chu. Tua, Joy in asei chu. Ahung kile e ti chu. Satan, children, ka unu neipui e. Ti le jam jeng di chu. Cha tabang chu. Ahile, ihet them u nam kahepoi. Tun hai seu chu exam bol u te, hiche topic ichaina diuvin. Mithi chu a imu mi le ti e. A imu ahi, iti le hung thou ding, Pakai Jesu hung ni le na. Chuteng le, michonse ho chu akah vam dinga, meidil a kisep lut ding ahi. Achonset dungjuia punishment um ding ahi. Michonpha ho chu ahung thodoh ni le vangam a um ding, tonsot a hing ta ding ahi. Na. Chuchu ilhe khan them u le pha. Tua chu inlang iche phat u ipi thu isei uva mo tile, michonse ho thi ding ahi. Thi theilou umpoi. Hoilai a um, asei uve. Bible chang hoilai a um tile, dong u ti uve. Nan phone diu. Nan phone diu. Bible kan seipeh diu. Nahon nathe jal diu. Na. Chuchu hi chu. Tunia DC office a lakh 1 ne gu pa toh crore 1 ne gu pa chu Pathen in ahet gige chu CCTV camera kila chu Pathen camera na. Chuni thu kitan ni le chun nang hi chuna lakh 1 ne gu chu la. Nang le crore 1 nei chu la. Na punishment sang jep di chu me. Kiti di ta chu. Ani ni hona vang chu thi di. Ahivang achan lhon kibang lou di. Mathem chu na. Chuchu thi nung thudol a, i thu sei u hintin.